Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба хаҭала аиҳабыра реилазаара алахәылацәа дыдирдырит аԥыза-министрс иҟаҵоу Беслан Барцыц. Атәыла Ахада иҳәеит аԥыза-министр аамҭа кьаҿк иалагӡаны аиҳабыра реилазааразы ажәалагалақәа ҟаҵаны аусура еиҿикаап ҳәа агәыӷра шимоу. Абзиара шәымаз зегьы, аусԥҟа снапы зҵасҩыз инақәыршәаны, аԥыза-министрс дҟаҵоуп Барцыц Беслан Константин-иԥа. Азакәан излаҳәо ала, аԥыза-министр иҟаиҵароуп ажәалагалақәа, аструктуреи хазы хаҭалатәи аилазаара рзы, уи ҟалароуп аамҭа кьаҿ иналагӡа. Зегьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, арҭ аиҭакрақәа рзы азҵаарақәа ҳрылацәажәоижьҭеи крааҵуеит, иҟалоит иара хаҭалатәи аиҭакрақәагьы, иҟалоит имаҷымкәан, убри азыҳәан зегьы урҭ аусқәа шәрызыхиазароуп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа рыӡбара ашықәс нҵәаанӡа имаҷӡам. Уи азҵаарақәа ирыдҳәалоуп абиуџьет, урҭ азҵаарақәа ирыдҳәалоуп аинвестпрограмма ҳәа ҳазҿу анагӡара, иҟоуп иҵегь азҵаарақәа ихадароу ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Иҳалшароуп абри аҳәынҭқарра уаҩҵас ашьақәыргылара азныҟәара. Аԥсны Ахада убасгьы иазгәеиҭеит, аиҳабыра реилазаараҿы хаҭалатәи аиҭакрақәа ҟалар шалшо, уи азы аӡәгьы игәы нымхароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥыза-министр Беслан Барцыц изыҟаҵаз агәрагаразы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иаҳәан иазгәеиҭеит, ибзиан ишеиликаауа иҿаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, ҳаҭыр зқәу аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, сара ибзианы еилыскаауеит иахьатәи аусԥҟа иацу аҭакԥхықәра даара ишдуу. Аха сгәы иаанагоит, ҳамчқәа еибыҭаны аус еицаҳуар, алҵшәа бзиақәагьы шааҳарԥшуа. Иахьа аҳәынҭқарра ахада ҳҿаԥхьа ишьҭихыз азҵаарақәа рынагӡара ҳалшоит, ишахәҭоу аус ҳазнеир. Аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара раԥхьатәи аилатәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.